Dissabta, lo 9 d'octòbre 2010, la vila de Selon de Crau viu una jornada mai qu'importanta. Un d'entre sis enfants, pas quau que siegue, perque es lo curat decan de la vila e tanben d'aquela vesina de Grand, se vei remetre la Cigala d'Òr di Majoraus dau Felibritge. Una distincion atribuïda a Miquèu Desplanches lo jorn de la Santa Estèla de Castilhonés. Sembla facile de dire que la jornada vira bèu, autant bèu que lo principau interessat auriá poscut lo sovetar. Segur, esperave, esperave lo soleu, e pièi ma fista a arrestat de miar nautres jusqu'aicí. E subretot es un jorn de gaug, de grand gaug, per ieu, per l'ensemble de Selon, e crese, lo vòle dire, per la familha felibrenca. Au bèu jorn de la reçaupuda de ma cigala, voudriáu luchar contra tot çò que rend l'òme dur o triste. Emé la fòrça di cigalas, qu'an gaire que la fòrça dau cant. Mai es testard lo cant d'una cigala. E vesètz, dins lo monde que siam, ausir a l'autona coma vuei, ausir lo sega-sega d'una cigala, te dona d'alen e te ditz: l'estiu es cada jorn. Cada jorn i a quauquarren de nòu e de bèu que se pòu viure e bastir ensems. Aquò es çò que vòle viure coma prèire, coma felibre e coma majorau ara. Mai de 250 personas son acampadas dins lo centre Sant Francés e la jornada es organizada per l'Eissame e sa cabiscòla Fina Passelaigue. Ah, segur que la lista di convidats es mai que longa. E quenti convidats! D'en promier i a Monsenhor Cristòu Dufour, archevesque des Ais de Provença e d'Arle, que met un punt d'onor per dire quauqui mots en lenga nòstra. Bonjorn en toti. Siáu ben urós d'èstre aquí emé vosautres. Michel, il y a 2 ans, quasiment jour pour jour, j'entrais en Provence. Alors simplement, 2 ans après, c'est une première, je prends la parole en public avec modestement, j'espère que vous avez compris, quelques mots de provençal. Fòrça majoraus son aquí a l'entorn de son ami. Miquèu Benedetto, sendic de Provença e mèstre de ceremoniá, Maria Nadal Dupuy, sendic de Lengadòc, e pièi Peireta Berengier, Claude Fiorenzano, Patrice Gauthier e Guy Revest, clavaire dau Felibritge. Mai pasmens auriá degut començar per lo capolier dau Felibritge, En Jacques Mouttet, qu'a debanat una dicha vertadierament druda d'ensenhament. La cigala de Busés o de Lagon que vos an fisada, car Miquèu, nòsti confraires majoraus, fuguèt aquela en 1876 de Pau Barba. Es eu, son primadier, que ié balhèt lo nom de Busés o de Lagon, parier coma la màger part di promiers titularis bategèt aquela cigala d'un nom de luòc. D'efèct, Pau Barba èra nascut en 1931 a Tolosa, mai èra originari de la vilòta de Busés-sur-Tarn, a quauquis estiradas de la ribièra Agon. Que voliá lo fondator de la Nacion Gardiana, senon de recampar li gents dei províncias miegjornalas, despuei Durença e Ròse jusqu'i ribeirés de Garona, dempuei Avinhon, Avinhon nòstra capitala, Avinhon que canta, Avinhon que ritz, enjusqu'a Tolosa e Bordèu, Avinhon la deliciosa, vers Tolosa vira-te, disiá lo marqués. Que de Desmond dau Ròse jusqu'en Garona, lo pòble dau Miegjorn pòsque parlar sa lenga en se donant la man. Davant lo pontin, se vei lo capitani de la Nacion Gardiana, Guy Chaptal, e Simona, sa molher. Fòrça elegits son venguts tanben, coma lo deputat di Bocas dau Ròse, Christian Kert, o aqueli que representan lo Conseu Generau e lo Conseu Regionau. Dirai simplament qu'en prenent la seguida dau paire Causse, qu'èra tanben un pauc probable son mèstre, en caminant sur sei piadas, non porrà faire autrament que de vogar cavar encara mai, mai fons la rega d'aqueu qu'aviá tirat. Mai sabi tanben que lo paire Desplanches a pas esperat de se far espingolar una cigala d'òr sus lo pitre per èstre un aparaire fervorós e inspirat de la lenga e de la cultura nòstra. Seis originas, lemosina, provençala, anglesa, americana, m'an dit, fan d'eu un òme e mai un ciutadan dau monde que porriá pas mielhs representar lo movement mistralenc. De segur, lo promier cònse de Selon, Miquèu Tonon, es fièr de veire per la segonda fes un Selonenc majorau dau Felibritge. Fau dire que lo promier es ni mai ni mens qu'Antòni Blasi Crosia. Yves Vidal, son equivalent de Grand, es vengut tanben per festejar son car ami. Dins lo public, de bèlis Arlatencas costumadas dins lo biais ancian rendon la fèsta mai bèla. Après un moment de bèla musica, un a cha un a la seguida, li personalitats lausenjan lo novèu majorau que pren la seguida dau paire Pèire Causse. Una cigala es pus una, tota soleta, veiquí que s'es vengut pausada sus mon pitre, es vengut me rejónher e me la cigala es un pauc de l'ama dau regretat Pèire Causse, que fuguèt per ieu un mèstre, un mèstre dins la predicacion, dins l'amor de Provença e dins l'amor di paures, subretot. Son la majorala Claudette Osselli e li majoraus Lucian Durand e Jòrdi Passera, curat a Tolosa, qu'an peirenejat lo paire Desplanches. I a coma aquò de jorns benesits, astrats, estelats, coma vuei. Jorn de reconeissença belament meritada per vos. Jorn de fèsta per toti aicí. Mai jorn particulier que, mai que mai, rèsta un afaire de familha. Afaire de familha. Familha que botarai au plurau, car, sensa vos escalustrar, e totun vos demande perdon, plaçarai sota lo signe d'una ternitat que ne'n destrie tres. D'en promier, la vòstra familha. E sabe de quant son sincèra e granda vòsta emocion e vòste gau d'aguer a vòsti costat, vengut de la man d'eilà de la grand-mair Glaudeta, vòstra maire escarida, e Francés, vòstre fraire amat, e mai vòstra parentèla de sang. Tanben l'autra familha, que l'avètz chausida dins la fonsor de vòstra fe crestiana, aquela que i vodatz vòstra vida de prèire de l'ama fòrta e abelana. Familha representada emé si dignitaris, tant coma per vòsti parroquians nombrós e fidèus venguts vos faire cachièra. E pièi, la familha que vos a chausit en tota fisança per sèire dins son consistòri, s'onorant, s'alegrant d'aquesta tria, aquela que nos recampa a vòste entorn, la granda familha de la lenga d'òc, vòle dire lo Felibritge. S'esconde pas que m'es grand onor e chale vertadier de m'adreiçar en tala encasença vuei, deve confessar pasmens qu'ai pron balançat avant d'acceptar de mairinejar un filhòu de vòsta auçada. Laissarai au capolier e a l'assessor que venètz d'entendre, l'assessor de Provença, la carga agradiva de ramentar toti li qualitats dau paire Michèu Desplanches que peirinegère emé grand plaisir, estent que dau moment que l'avèm elegit majorau, podètz creire que de qualitats n'avèm trobat. M'acontentarai vuei de ramentar nòste promier rescòntre. Èra a Marinhana, I a de segur un bòn vintenau d'annadas, onte fasián córrer la carreta ramada. Fau dire qu'a Marinhana èra un eveniment, bòrd que s'i rescòntra ara mai de pilòts d'avion que d'atalatge e de carretiers. E aquí, davant la glèisa, aguère l'ur d'assistar a la benediccion d'aquela carreta de sabe plus quante sant, Sant Alòi, Sant Ròc, Sant Jan, basta. Emé l'enavant e l'estrambòrd de la joinessa dau paire Desplanches, d'aiga signada ne'n vòs, ne'n vaquí. Toti fuguèron benesits, li carretiers, li chivaus e pereu la carreta. E, coma m'atrovave a son costat, fuguère tanben benesit mantun còp. Mai fau dire qu'èra l'estiu, que fasiá caud e qu'ansin me ne'n trovère pas pus mau. Tre que la cigala es espingolada per lo capolier, Miquèu Desplanches bomba lo pitre per la mielhs mostrar, en tota umilitat, de segur, mai tanben emé fòrça jòia. E de se demandar si l'òme de glèisa dona una interpretacion particulièra a la reconeissença de si pars. Vesètz, una interpretacion. Subretot me sente ben pichòt davant tot aqueli bèli paraulas, mai crese qu'aquò's pas ieu. Conoisse mon pecat, ma pauretat, mai conoisse l'amistat dis autres. E veicí, per ieu, lo punt centrau d'aquesta jornada. Emé l'amistat dis autres, se pòu chanjar lo monde, se pòu chanjar mon còr. Li causas pòdon atraversar aquesta periòda un pauc dificila de la societat, emé d'amistat. E aquò l'ai descubèrt e me disiá meravilhar. Dins lo Felibritge ai sentit una amistat vertadièra, simpla, franca, neta, tota lusenta d'umanitat, d'umanitat. La reconeissença dis autres es subretot una suspresa per ieu. Ma fista fasiá mon pichòt camin de provençau, car fin finala vene de rejónher lo Felibritge despuei 5 o 6 ans, pas mai. E mai, despuei mai de 25 ans, fasiá mon òbra. E vese subran aquesta òbra reconeguda, mi veicí tot estonat de veire que li gents sabon çò qu'ai fach e qu'atròvan tot aquò tan bèu, ne revene pas. Per acabar aquela ceremonia, li convidats turton lo gòt de l'amistat. Mai pas una amistat que vendriá de la rason, non, una amistat prefonda, autentica, que ven dau còr, de l'ama, una amistat que vertadièrament dona un sens benesit a nòsta vida. Provençau.